گرامی. نشر مفصل برنامه اخبار رو با تازه‌ترین خبرها منظوری شما می‌گردانیم. توجه نمایید به سرخط گزارش‌ها. دورنمای مناسبت‌های تجارتی و اقتصادی توجیکستان و ترکیه، راه‌های تحکیم و نتیجه‌ها در این سمت. دستاوردها در سمت راه و پلسازی، اهمیت راه ماشینگرد راغون آبیگرم نورآباد. فراوانی از دهقان است، استحصال، بندوبست و صادرات محصولات از ولایت ختلان. طلبات به محصولات خوشصفت تاجیکستان می افزاید، فرهمندی باغداران از توجه خریداران. طور خبر داده بودیم 17-18 می سال روان اعضای گروه متشکل جنایتی ناحیه روشن در هیئت 200 نفر شاهراه بین المللی دوشنبه خاروخ کلمه را در 3 نقطه بسته حرکت تمام نمودی واسطه‌های نقلیات را محدود کرده بودند. تفتیشات پیشکی و دلیل‌های رسمی دسترس گردیده ثابت می‌نماید که گروه‌های جنایتی برای صادر نمودن عمل تروریستی قبلا آمادگی پوره جنگی گرفته از خارج مملکت راهبری و با سلاح و اسلحه تأمین می‌گردیدند. از نتیجه‌های عملیات ضد تروریستی در ناحیه روشن همکاران ما گزارش می‌دهند. маркази матбуоти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон хабар медиҳад ки 17-18 майи соли 2022 аъзоёни гурӯҳи муташаккили ҷиноятии ноҳияи рӯшон дар ҳайати 200 нафар шоҳроҳи байналмилалии душанбе хорух кулмаро дар 3 нуқта баста ҳаракати тамоми намуди воситаҳои нақлиётро маҳдуд карданд. онҳо таҳти роҳбарӣ ва сарпарастии аъзои дар ҷустуҷӯи расмӣ қарордоштаи ташкилоти экстремистӣ террористӣ шерзамонов алим ва ҳаммаслакони ҷиноятии ӯ холбашев холбаш, мамадшоева улфатхоним бо мақсади халалдор намудани амнияти давлатӣ, зарба задан ба пояҳои сохти конститутсионӣ, монеа шудан ба фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ба тааллуқа андохтани аҳолӣ бо силоҳу аслиҳаи ҷангӣ мусаллаҳ гардиданд. гурӯҳи дуюм таҳти роҳбарии саркардагони гурӯҳи муташаккили ҷиноятию террористӣ ғуломҳайдаров ёдгор, палаев қул маҳмад ва шералиев паҳлавон дар мавзеи вамардара ки аз маркази ноҳияи рӯшон дар баландии 350-400 метр ҷойгир аст 6 мавқеи ҷангӣ ташкил намуданд. аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ аз мавқеъҳои ҷангӣ бинои шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ, пости мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, иншоотҳои маъмурию сохторҳои давлатӣ ва шоҳроҳи асосиро мавриди ҳадафи ҳамла қарор дода вазифадор шуда буданд ки бо истифода аз гранатомети РПГ-7В, пулемети Калашников, автомати Калашников ва норинҷакҳои ҷангӣ ба қатораи автомашинаҳои хизматчиёни низомӣ ҳуҷуми мусаллаҳона анҷом диҳанд. рӯзи 18 майи соли ҷорӣ гурӯҳҳои мусаллаҳи террористӣ бо истифода аз силоҳу лавозимоти ҷангӣ, маводҳои тарканда ба калонне автомашинаҳои хизматчиёни воҳиди таъиноти махсуси зидди террористии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамлаи мусаллаҳона намуданд ки бар асари он як афсар ба ҳалокат расида 13 хизматчии ҳарбӣ ҷароҳати вазнин бардоштанд. тафтишоти пешакӣ ва далелҳои расмии дастасгардида собит менамоянд ки гурӯҳҳои ҷиноятӣ барои содир намудани амали террористӣ қаблан омодагии пурраи ҷангӣ гирифта аз хориҷи кишвар роҳбарӣ ва бо силоҳу аслиҳа таъмин шуданд. аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятию террористии ноҳияи рӯшон муддати 6 моҳи охир дар ҳудуди ноҳия ба қонуншиканӣ, халалдор намудани тартиботи ҷамъиятӣ ва ба тарсу таҳлуқа андохтани сокинони осоиста даст доштанд. аз ҷониби онҳо постҳои ғайриқонунӣ ташкил шуда воситаҳои нақлиёти давлатию хусусӣ ва мусофирони онҳо мавриди таҳқир қарор мегирифтанд. нобас аз таъкидҳо ва муроҷиатҳои расмии кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ҳифзи ҳуқуқ барои қатъ намудани ҳама гуна қонуншиканиҳо рӯзи 16-17 майи соли ҷорӣ онҳо раиси ноҳияи рӯшон Фаррух Додихудоро таҳқиру дашном дода, муовинони ӯ Дӯстализода Гулмат, Чоршанбезода Лайло ва сардори агентии меҳнат ва шуғли аҳолии ноҳия Маҳмаднабиев Маҳмаднабиро мавриди латукуби шадид қарор доданд. бо мақсади пешгирии пурраи кирдорҳои мудҳишонаи террористон, таъмини амнияти шаҳрвандон, суботу оромӣ, волояти қонун ва тартиботи ҷамъиятӣ, барқарор кардани ҳаракати бемамонияти воситаҳои нақлиёт дар шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Хорух Кулма 18 майи соли ҷорӣ аз тарафи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ амалиёти зидди террористӣ оғоз гардид. дар натиҷа 8 силоҳ ба даст нобуд, 11 нафар захмӣ, 114 нафар аъзоёни гурӯҳи террористӣ дастгир ва 8 нафар мавриди ҷустуҷӯ қарор доранд. аз онҳо 24 автомати Калашников, 5 пулемет, 18 пистолети гуногун тамға, 4 милтиқи ТОЗ 18, 11 норинҷаки дасти F1, 86 адад коктейли Молотов, 3 килограмм тротил, 15 рация ва 53 телефон мусодира гардид. зимни гузаронидани амалиёти зидди террористӣ аз миёни сокинони осоишта ягон нафар осеби ҷисмонӣ, ҷонӣ ва молӣ надидааст.
айни замон вазъият дар ноҳияи рӯшон ба эътидол омада идораи муассисаҳо сохторҳои соҳаи маорифу тандурустӣ нақлиёти ҷамъиятӣ фаъолияти муқаррарии худро оғоз карданд. сокинон ба фаъолияти рӯзмарраи худ машғул мебошанд. вобаста ба ҳодисаи мазкур аз ҷониби бригадаи тафтишотии прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишот идома дорад ки аз натиҷаи он иловатан иттилоъ дода мешавад. аз тамоми дигар аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии ноҳияи рӯшон ва шаҳри хорух қотеона талаб карда мешавад ки талаботи қонунҳои амалкунандаро бечунучаро риоя кунанд, силоҳи ғайриқонуниро ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супоранд. ҷинояткороне ки дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор доранд ҳоло ҳам имкон доранд ихтиёран ба мақомоти тафтишотӣ ҳозир шуда дар назди қонун ҷавоб. идомаи ахбор. имрӯз дар шаҳри душанбе бо мақсади густариш ва равнақи муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Туркия бизнес форуми ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Туркия баргузор гардид ки дар он муҳимтарин масъалаҳои тиҷорату савдо ва соҳаи саноати дуҷониб мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. таваҷҷӯҳ афзалият ба рушди тиҷорату савдо саноат байни намояндагони бахши хусусии Тоҷикистону Туркия ва бунёди корхонаҳои муштараки саноатӣ дар мадди назар. бизнес форуми ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Туркия бо баррасии муҳимтарин мавзӯъ ва масъалаҳои рушди муносиботи дуҷониба сурат гирифт. дар бизнес форум бештар аз 80 нафар соҳибкорон дар бахшҳои гуногун иштирок карда Тоҷикистонро намояндагӣ карданд. намояндагони 21 ширкат аз ҷумҳурии Туркия аз соҳаҳои саноати сабук, мошинсозӣ, истеҳсоли техникаи кишоварзӣ, маҳсулоти кишоварзӣ, истеҳсоли мебел ва ғайра иштирок карда бо соҳибкорони тоҷик гуфтушунид карданд. таъкид карда шуд ки муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Туркия дар асоси сиёсати пешгирифтаи сарони ду давлати бо ҳам дӯст асос ёфта сол ба сол марҳилаи нави рушдро касб карданд. ҳадафи асосии ин татбиқи сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва расидан ба ҳадафи чоруми стратегӣ, яъне саноатикунонӣ бо суръати кишвар мебошад. ва чӣ тавре ки маълум аст, албатта ҷумҳурии Туркия дар самти саноат ва алахусус саноати сабук ва дигар албатта соҳаҳо, соҳаи фармасевтика бисёр рушд карда мебошад ва маҳз ҳамин соҳаҳо, яъне соҳаи насоҷӣ, соҳаи фармасевтика, мебелсозӣ, соҳаи кишоварзӣ имрӯз дар ин намоиш, яъне намояндаҳои ширкатҳои бонуфузи ҷумҳурии Туркия иштирок намуда истодаанд. баргузории чунин намоишҳо албатта як замина ва омили хубе мебошад барои рушд ва тақвият додани ҳамкориҳо байни бахши хусусӣ. бизнес форуми ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Туркия дар доираи ҷаласаи 11-уми комиссияи муштараки байниҳукуматии Тоҷикистону Туркия оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ баргузор гардид. дар доираи бизнес форум фазо ва имкониятҳои сармоягузории ҳарду кишвар, афзоиш додани тиҷорату савдо, фаъолгардонии бахши хусусӣ дар соҳаҳои гуногун муаррифӣ карда шуд. таваҷҷӯҳи асосӣ ба рушди саноат, бунёди корхонаҳо, афзоиш додани тиҷорату савдо ва табодули таҷрибаи пешқадами ҳамдигар равона гардид. дар ҷараёни баргузории бизнес форуми ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Туркия кодекси нави андози ҷумҳурии Тоҷикистон, минтақаҳои озоди иқтисодии Тоҷикистон, имкониятҳои сармоягузории ҷумҳурии Тоҷикистон, коркарди пахта дар Тоҷикистон ва ғайра муаррифӣ карда шуданд. иттилоъ дода шуд ки давоми моҳҳои январ-феврали соли 2022 гардиши савдои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Туркия 118.5 миллион долларро ташкил медиҳад. пас аз мулоқоту вохӯриҳо ва натиҷаи баррасии масъалаҳо байни доираҳои соҳибкории ҳарду давлат аз ҷумла намояндагони корхонаҳои саноатии Тоҷикистон ва Туркия ёддошти тафоҳум ба имзо расид. мо аз ин лаҳза самаранок истифода бурда тавонистем ки бо бародарон, бо меҳмононе ки аз Туркия омаданд шинос шавем, оиди таҷрибаи якдигар баҳравар шавем ва инчунин мо тавонистем ки бо яке аз ширкатҳои бонуфузи ҷумҳурии Туркия, Эмкасан текстил, ки онҳо бо истеҳсоли маҳсулотҳои насоҷӣ ва бо таъмини технологияи насоҷӣ барои ҷумҳурии Туркия ва тамоми ҷаҳон машғуланд, мо тавонистем ёддошти тафоҳум ба имзо расонем ва ин дар оянда барои пешрафти
соҳаи саноат, барои рушди соҳаи саноат, барои дар амал татбиқ намудани ҳадафи чорumi стратегии миллии ҷумҳурии Тоҷикистон саҳмгузор хоҳад шуд. Burada Tacikistan'da bulunmakta son derece memnunum. باری اول است که من در بیزنس فوروم جمهوری تاجیکستان و جمهوری ترکیه در شهر دوشنبه اشتراک کردم. ما در این چهاربینی امکان پیدا کردیم که با همتایان تاجیک خود ملاقات سودمند انجام داده برای گسترش و رونق بخشیدن همکاری‌های آینده زمینه گذاریم. نتیجه اشتراک ما در بیزنس فوروم این است که بین کارخانه ما و کارخانه دوزندگی صفت صنعت تاجیکستان یادداشت تفاهم به امضا رسید که این بی‌شبهه به همکاری‌های استوار آینده ما زمینه می‌گذارد. иштирокчиён дар мулоқоти дуҷониба вобаста ба фазои соҳибкорӣ ву имкониятҳои сармоягузорӣ дар соҳаҳои саноат бахусус насоҷӣ, кишоварзӣ, хӯрокворӣ, сайёҳӣ ва дигар соҳаҳои афзалиятноки ба ҳарду ҷониб судовар табодули назар карданд. Нуриддини Қурбон, Аҳлиддини Карим барои барномаи ахбор. 18 май марафони дуюми шаҳрванди Австралия Мина Гули дар ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон оғоз гардид ки ба ифтихори 10-солаи байналмилалӣ амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 анҷом дода мешавад. Гузориш дар ин хусус. ҷумҳурии тоҷикистон таи 10 солаи охир масъалаҳои марбут ба обро дар чаҳорчӯби рӯзномаи глобалӣ фаъолона пеш мебарад. ҷомеаи ҷаҳонӣ шоҳид аст ки бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2003 соли оби тоза, солҳои 2005-2015 10 солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт, соли 2013 соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об ва солҳои 2028 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор эълон гардидааст. Ин ташаббусҳои башардӯстонаи ҷониби Тоҷикистон бо нишондиҳандаҳои назарраси мусбат дар самти рафъи мушкилоти вобаста ба об ки дар меҳвари он ҳамзистии осоиштаи инсоният қарор дорад, марҳила ба марҳила амалӣ мегардад. Дар ҳоле ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ба мушкилоти ҷиддӣ тағйирёбии иқлим ва обшавӣ бо суръати манбаъҳои бузурги обӣ рӯбарӯ гардидааст, коршиносону олимон 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028ро фурсати мувофиқ барои пешгирӣ аз ин раванд арзёбӣ мекунанд. Тоҷикистон чун кишвари ташаббускор дар самти ҳалли масъалаҳои марбут ба обу иқлим дар сайёра борҳо мизбони ҳамоишу чорабиниҳо ва милалӣ ва мавзӯи об гардида. Ин масъаларо таври ба ҷомеаи ҷаҳонӣ пешниҳод кардааст. Аз 6 то 9 июни соли равон пойтахти Тоҷикистон душанбе боз мизбони як чорабинии сатҳи баланд дуюми байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 мегардад. Ба ифтихори 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор ва конфронси Созмони Милали Муттаҳид оид ба мавзӯи об дар соли 2023 шаҳрванди Австралия, варзишгар, соҳибкор, муассис ва директори генералии ташкилоти First дар Тоҷикистон силсила марафон ташкил намуда барномаҳои чорабиниҳои ӯ аз 16 май дар кишвари мо идома доранд. Дар ҳамин замина хонум Мина Гулӣ 18 май марафони дуюмро аз даромадгоҳи ноҳияи шаҳри Туз шурӯъ намуда то минтақаи Айвоҷ идома дод. Ин навбат ҳам ном бурда масофаи 42,2 километрро тай намуд. Мина Гулӣ бо тай намудани масофаи мазкур бо обу иқлим ва мавзеъҳои сайёҳию таърихии ноҳияи шаҳри Туз аз ҷумла 44 чашма шинос шуд. хонум Мина Гулӣ дар доираи марафони худ аз бешаи палангон низ дидан мекунанд. силсила марафонҳои Мина Гулӣ аз Тоҷикистон то 10 июн идома хоҳад кард ва дар ин муддат дар 11 марафон ширкат менамояд ки 458,2 километрро дар бар хоҳад гирифт. Дар ин муддат ӯ ҳамчунин бо манбаъҳои обии Тоҷикистон аз ҷумла Кӯли Сарез, Пиряхи Феченка, нерӯгоҳҳои барқи обии Роғуну Норак, мавзеъҳои сайёҳии Тоҷикистон ошно мешавад ва ҳамчунин дар конфронси байналмилалӣ бахшида ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор ки баргузориаш 6-9 июни соли 2022 дар назар аст ширкат менамояд. Ёдовар мешавем ки пас аз вуруд ба Тоҷикистон хонум Мина Гулӣ ибтидо аз қадимтарин мавзеи Тоҷикистон саразми Бостонӣ дидан намуд.
قابل ذکر است که پیش از سفر به تاجیکستان خانم میناگلی در کشور همسایه ازبکستان نیز در چنین ماراتون ها اشتراک کرد. مورد ذکر است که خانم میناگلی در سال 2018 لایحه‌ای را تشکیل نمود که در دایره آن میبایست 100 ماراتون را در 100 روز تحت شعار حفظ آب طی نماید. همین طریق خانم میناگلی از طبیعت زیبای تاجیکستان تعریف و توصیف نموده اشتیاقمند زیادی دیدن دیگر منطقه های زیبا و شگفت‌انگیز کشور شد. راهی ماشینگردی روغون آبیگرم نورآباد برای تاجیکستان و منطقه اهمیتی کلان دارد. وابسته به این کار و عمل متخصصان و کارگران یعنی بنیادکاران راه در مسیر روغون آبیگرم نورآباد به آن روانه شده است که لایحه سریع وقت و با صفت بلند تطبیق شود. گزارش همکاران ما در این خصوص. لایحه ساختمان راه ماشینگردی روغون آبیگرم نورآباد ادامه اقدام و تشبس‌های حکومت مملکت جهتی به کشور ترانزیتی تبدیل دادن تاجیکستان میباشد و کار در این مسیر از جانب متخصصان و کارمندان مرکز تطبیق لایحه‌های تجدید راههای وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان ماه ایون سال 2021 آغاز گردید. در دایره مرحله یکم بنیاد راه اساسی روغون آبیگرم تگ کمر به مسافه بیش از 30 کیلومتر، ساختمان نقب‌های خندق و قرقاچ به درازی قریب 3.5 کیلومتر، ساختمان 5 پل نو، تجدید یک پل موجوده و دیگر انشاءات سریراهی با مرام ادامه دارد. عین زمان در انشاءات بیش از 300 تکنیک و مکانیزم‌های زمانوی استفاده گردیده نزدیک 1000 نفر کارگران که بیشتر آنها را متخصصان محلی تشکیل می‌دهند در تطبیق این لایحه سهمی ارزنده می‌گذارند. ما در نقب کندق قرار داریم که درازی نقب موافق لایحه پیش بینی گردیده 1610 متر در بر میگیرد. عین حال کارهای ساختمانی در برآمد کندق رفته ایستاده است. کندن نقب، کندن سنگ‌های کوهی 124 متر در بر میگیرد. موافق لایحه کارها رفته ایستادن. کارگرهای محلی و خارجی در دو بست و کارهای ساختمانی جلب کرده شده است و کارهای ساختمانی تحت نظارت مشورتچی قرار دارد. با تاکید مهندسان در منطقه های بلندکوه راه به حد ضروری پست و پهناییش وسیع کرده می شود که این تدبیر به خاطر تامین بخطری حرکت وسطی در تمام فصل سال عملی می گردد. در اساس لایحه در این قسمت راه دو خط حرکت به نقشه گرفته شده. ساختمان راههای پیاده‌گرد و نصب علامت‌های راه نیز با سطح و صفت بلند عملی کرده شوند. ما در کیلومتر 17 راه لایحه‌ای آبیگرم نورآباد قیده یکم قرار داریم که در اینجا کارهای کندن خاک‌های کارنشویم، هموار نمودن دیوارها، کندن قسمت تکرسی دیوارهای حمایوی رفته ایستاده است. کارها در لایحه موافق نقشه تصدیق گردیده مرحله مرحله رفته ایستاده است. از جمله در پل‌ها کارهای مخزون‌ها رفته ایستاده است. ساختمان قبورهای آبگذر در 11 نقطه، دیوارهای حمایوی آهن و بتونی و سنگ دیوارها از ستکه که زیاده از 14 نقطه امروز کارها رفته ایستادند. حالا در مرحله یکم کارهای ارماتوربندی در ته‌کرسی قبورهای آبپرتا، پرکنی سیمخلطه ها با سنگ در قطعه های علاهیده راه، کندن قبورهای آبپرتا به مقدار ضروری و با صفت بلند ادامه داشته. متخصصان و کارمندان مرکز تطبیق لایحه های تجدید راهها کوشش می نمایند که انشاءات را در مهلت معین شده به انجام رسانند. تمام نمود مسائل ساختمانی که در بنیاد راه استفاده خواهد شد سریع وقت دسترس کرده می شود. در دایره لایحه ما آزمایشگاه داریم که آزمایشگاه با پورگی امروز کار کرده ایستاده است. از آزمایشگاه گذرانیده می شود و با طلبات های ساختمانی مسائل ساختمانی اگر جوابی که باشد اجازه داده می شود. لایحه‌ای که امروز پیش بینی گردیده شده است راه اتومبیلگرد آبیگرم نورآباد، پهنای آن از 12 تا 15 متر رو به نوبت گرفته شده است و قسم ماشینگردی آن از 7 تا 10 متر رو به نقشه گرفته شده است.
марҳилаи дуюми лоиҳа қисми боқимондаи роҳи асосии таги камар, нуробод ва роҳи байнидеҳавиро дар бар мегирад. айни замон дар ин масир сохтмони нақби таги камар бо дарозии 2600 метр, 6 пул, таҷдиди як пули мавҷуда, як пули муваққатӣ ва дигар иншооти нақлиётӣ бо маром идома дорад. аз ҷумла бо талошу заҳмати роҳсозон корҳои ҳаффорӣ дар нақби мошингузари таги камар 300 метр иҷро шудааст. дар қисми ғарбии нақб бошад корҳои сохтмонӣ бо ҷалби техникаву механизмҳои замонавӣ ҷараён дорад. айни ҳол дар 40 нуқтаи марҳилаи дуюми роҳ корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. айни замон мо дар километри 50-уми қитъаи роҳи автомобилгарди обигарм нуробод қарор дорем. дар ин қитъаи роҳ корҳои тахту ҳамворкунии молҳои ҷинсҳои кӯҳӣ идома дорад ки дар рафти корҳои сохтмонӣ зиёда аз 10 та механизм ва 15 та мошинҳои бо калони боркаш ба кор сафарбар карда шудаанд. коргарони худи маҳаллӣ ба кор таъмин карда шудаанд ки бо маоши хуби корӣ ва ҷои кор таъмин мебошанд. дар татбиқи ин марҳила беш аз 400 нафар мутахассисону сохтмончиён заҳмат мекашанд. таҷдид ва навсозии ин роҳ шароитеро фароҳам овард ки шаҳрвандони маҳаллӣ дар баробари соҳиби ҷойи кори мувофиқ ва маоши баланд гардидан инчунин дар обод намудани ватани хеш саҳми арзандаи худро мегузоранд. маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳо ба ҳайси ҳамоҳангсози ин тарҳ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд ба масъалаи сифати корҳо таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуда бунёду навсозиро дар асоси лоиҳа бо назардошти инфраструктури зарурӣ ба анҷом мерасонад. ҳадафи асосии лоиҳаи мазкур таъмин намудани бехатарии ҳаракат ва тавсеяи робитаҳои байналмилалӣ, рушди сайёҳӣ, инчунин дар доираи татбиқи он фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва бо ҳамин роҳ баланд бардоштани сатҳи некуаҳолии сокинони водии Рашт ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мебошад. яъне роҳ бо сатҳу сифати беҳтарини ҷаҳонӣ бунёд гардида, рафтуомади мусофирон ва ҳамлу нақли мол тавассути он дар 4 фасли сол таъмин карда мешавад ва барои робита бо кишварҳои хориҷӣ имконияту шароити мусоид муҳайё мегардад. шарҳи мавзӯи дигар. то ба имрӯз аз қаламрави вилояти Хатлон дар умум 5200 тонна маҳсулот аз ҷумла 1200 тонна пиёз, 914 тонна сабзӣ, 1452 тонна меваҷот ва 840 тонна дигар намуд сабзавоту полизиҳо ба хориҷи мамлакат содирот шудааст. гузориши Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид аз вилояти Хатлон. бо оғози мавсими пухта расидани ҳосили зироатҳои кишоварзӣ деҳқонону хоҷагидорони вилояти Хатлон имрӯзҳо дар баробари ҷамъоварии якчанд номгӯи маҳсулот аз ҷумла сабзавоту меваҷот, пиёзи барвақтӣ, сабзӣ ва дигар зироатҳо машғул буда бозорҳои ватаниро бо маводи аввалия таъмин намуда ҳамзамон қисмате аз ҳосили замину боғоти худро барои содирот ба хориҷи кишвар омода намуда истоданд. бинобар иттилои масъулони сараёсати кишоварзӣ соли ҷорӣ хоҷагидорони вилоят аз заминҳои корам ҳосили фаровон гирифта иттиминон доранд ки дурнамои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро барзиёд таъмин менамоянд. ба ҳолати 17 майи соли 2022 мувофиқи маълумотҳои фаврии пешниҳоднамудаи раёсат шӯъбаи бахшҳои кишоварзии шаҳру ноҳияҳои вилоят дар вилоят зиёда аз 4000 тонна зироатҳои ғалладонагӣ, 204000 тонна сабзавотҳо, аз он ҷумла аз ин 152000 тонна пиёз, зиёда аз 23000 тонна картошка, наздик 1000 тонна полезӣ ва наздик 3000 тонна мевагиҳо истеҳсол намуданд. шурӯъ аз рӯзҳои аввали мавсими ҳосилғундорӣ дар радифи поин фаровардани нарху навои ин маҳсулот дар бозорҳои кишвар ҳамчунин деҳқонон содироти ҳосили фаровони заминҳои худро оғоз бахшиданд. тибқи иттилои намояндагии агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон то имрӯз аз қаламрави вилоят дар умум 5200 тонна маҳсулот аз ҷумла 1200 тонна пиёз, 914 тонна сабзӣ, 1452 тонна меваҷот ва 840 тонна дигар намуд сабзавоту полезиҳо ба хориҷи кишвар содирот карда шудааст. то имрӯз зиёда аз 10 вагон маҳсулоти кишоварзӣ аз изгоҳҳои минтақаи Хатлон содирот шудааст ва содиротӣ низ аз изгоҳҳо идома дорад. деҳқонони вилоят дар ҳамкорӣ бо соҳибкорону содироткунандагон саъю кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки маҳсулоти барои содирот нигаронидашударо бо назардошти иқтисоди бозоргонӣ ва меъёрҳои созмони умумиҷаҳонии савдо бастубанд намоянд то ин ки маҳсулоти хушсифат
тозаву безарар ба кишварҳои хориҷ расонида шавад, зеро дар баробари сифати баланди маҳсулоти содироткунанда, инчунин доштани тамғаи истеҳсолкунанда ва сифати бурҷомаҳон низ Тоҷикистонро дар бозори ҷаҳонӣ ҳамчун кишвари истеҳсолкунандаи маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тозаву хушсифат муаррифӣ хоҳад кард. мо соҳибкорон аз вилояти сух дар шаҳри Истаравшан барои ҳамкорӣ кардан ва вилояти Хатлон омадем, барое ки аз ҳаминҷо корро сабуктар шавад, барое ки дастгириҳо мекунанд, маҳсулоти пиёзро ҳамиҷа содирот кардан мехоҳем. Корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани ҷумҳурии Тоҷикистон дар партави дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат махсусан пешвои барои интиқоли молу маҳсулот ба хориҷи кишвар ба соҳибкорон 90% тахфиқ пешниҳод намудааст, ки ин соҳибкоронро дучанд рӯҳ баланд намуда имрӯзҳо маҳсулоти пухтарасидаи деҳқонони вилояти Хатлонро харидорӣ карда ба давлатҳои хориҷи кишвар содирот намуда истоданд. мақсад аз додани сабукиҳое ки аз тарафи роҳбарияти роҳи оҳани ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки 90% аз тамоми истгоҳҳои минтақаи Хатлон дода шудааст, ҳавасмандсозии соҳибкорон, деҳқонон. имрӯз мо кӯшиш мекунем ки меҳнати босамари деҳқон дар талаф наёбад. бояд гуфт ки дар таъмини ба хориҷи кишвар деҳқонони ноҳияи ҷайҳун ҳам нақши асосӣ мебозанд. Бинобар иттилои роҳбарияти соҳаи кишоварзии ноҳия, соли ҷорӣ кишоварзон дар майдони қариб 3000 гектар пиёзи барвақтӣ кишт намуда дар ин шаб рӯз ба ҷамъоварии ҳосили он машғуланд. майдони умумии кишти пиёз ин мавсим дар вилояти Хатлон 9227 гектарро ташкил дода, тибқи маълумоти фаврии сараёсати кишоварзӣ то ба имрӯз аз хоҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои истеҳсолӣ беш аз 132 000 тонна ин намуди маҳсулот истеҳсол карда шудааст. танҳо дар ноҳияи ҷайҳун дар майдони 2985 гектар пиёз кишт гардида, деҳқонон ин мавсим ният доранд ки беш аз 140 000 тонн маҳсулот истеҳсол намоянд. давоми як моҳ мешавад ки соҳибкорони манотиқи гуногуни ҷумҳурӣ пиёзи истеҳсол гардидаи кишоварзонро харидорӣ ва ба содирот бароварда истодаанд. то ба имрӯзат майдони 1200 гектар ҷамъоварӣ карда шудааст ки ин таи 50 000 тонна истеҳсолотро дар бар мегирад. кишоварзони ноҳияи ҷайҳун дар соли 2022 ният доранд ки зиёда аз 130 000 тонна истеҳсоли пиёзро ба роҳ монанд. аз мушоҳидаҳо бармеояд ки имсол ҳосилнокии заминҳои кишти пиёз дар ноҳияи ҷайҳун на кам аз 390-400 центнериро ташкил хоҳад дод. тибқи иттилоъ то имрӯз аз ҳудуди ноҳия зиёда аз 8000 тонна пиёз ба хориҷи кишвар содирот карда шуда, айни замон деҳқонон ба омода намудани садҳо тоннаи дигари ин маҳсулот машғул мебошанд. мана аз вилояти суғ мешавем, мана ҳамин вилояти Хатлон барои пиёз харидан омадаем бо маҳсулоти тару тоза, сифаташ беҳтарин. раҳмат барои мардуми ҳамиҷа ки мо омода барем мисол пиёз кошта вай карос аст. мо бурда бозорҳои Хуҷанд бо нархҳои дастрас, бо нархи арзон барем мисол дар бозорҳои шаҳри Хуҷанд ба фурӯш бароварда мешавад. бо деҳқонони Хатлон мана мо соли 2 сол аст ҳамкорӣ дорем. қобили зикр аст ки ҷайҳун аз сернуфузтарин ноҳияи вилояти Хатлон ба ҳисоб рафта, шуғли асосии сокинонаш кишоварзӣ мебошад, ки саҳми онҳо дар ғанӣ гардидани дастархони мардум ва таъмини амнияти озуқавории кишвар назаррас аст. худойдоди Раҷаб, Искандари Саид барои барномаи ахбор. табиат ва иқлими Тоҷикистон барои парвариши на танҳо зироат, балки барои рушди боғу токпарварӣ ва истеҳсоли меваҳои хушлаззат хеле мувофиқ мебошад. дар ноҳияи шаҳри нав 531 гектар гелозор мавҷуд аст ки аз он зиёда аз 450 гектараш ҳосилдеҳ мебошад. то имрӯз аз хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия 1250 тонна меваи гелос ҷамъоварӣ гардидааст ки аз он 350 тонна гелос ба хориҷи мамлакат содирот карда шудааст. зулфия раҳимзода маълумоти бештар медиҳад. меваҳои шаҳдбори Тоҷикистон хушлаззат, хушсифат, манфиатбахш ва муҳимтар аз ҳама аз лиҳози экологӣ тоза буда дар хориҷи мамлакат шӯҳрати беандоза доранд. айни замон гурӯҳи эҷодии мо дар ноҳияи шаҳри нав дар хоҷагии деҳқонии Раҷабалӣ қарор доранд. дар ин хоҷагӣ дар масоҳати 5.5 гектар замин дарахтони гелос парвариш меёбанд. айни замон ин дарахтон ғарқи мева буда кишоварзон ба ҷамъоварии ҳосил шурӯъ намуданд.
سمت اساسی فعالیت خوجگی دهقانی رجبلی باغداری است. میوه گیلاس خوجگی مذکور اساساً نوهای محلی سرحاصل بوده. باغداران همساله در موسم جمع‌آوری ثمره مهنت به حساب میانه از هر گکتار 6-7 تن حاصل به دست میآورند. در حدود این خوجگی درختانی به شرایط و اقلیم این منطقه موافق شنونیده شده است. این است که همساله حجم میوه خوشصفت گیلاس زیاد کرده شده. کشاورزان حاصل دلخواه به دست میآورند. در خوجگی دهقانی ما سه نمود نهالی گیلاس می باشد. یکم نمودش مایز که نمود گیلاس، دومش والوی، سومش کیتایس که گیلاس می باشد. حاصل ناکی من هر سالهای پیشتر خیلی خوب می باشد. 48 نفر سهمیه دار کارگر. بیولوژی دادن کارهای اگرتکنیکی در این موضع خوشبود و هوا برای تامین رشد ساحه باغداری، تشکیل جایهای نوی کاری و استحصال محصولات صادراتی تدبیرهای مهم و سریع عملی گردانیده میشوند. تا امروز از خوجگی‌های دهقانی ناحیه شهرنو تنها گیلاس 50 تن به خارج مملکت صادرات کرده شده. از خارج کشورم در میوه‌جات تاجیکستان، میوه‌جات ناحیه ما به حد زیاد شده استفاده. تا امروز 1250 تن گیلاس جمع‌آوری کرده شد که از اون 350 دانه به خارج کشور صادرات نمود. خوجگیداران ناحیه شهرنو با استفاده از تجربه غنی زمینداری در یک سال از هر قطعه زمین تا 3 حاصل به دست می‌آورند. زیرا زحمت و مشقت شبانه روزی دهقانان به درآمد خوب اقتصادی خوجگی و بالاروی سطح زندگی سهامداران مساعدت می‌کند. بغیر از محصولات میوگی اساساً مردم جماعت دهاتی سباب، پمیدور، بودرینگ، کرم و پولزی، کدو از همین جماعتی ما زیادتر میبراید و ما که به بازار بسیار نزدیک هستیم به همین خاطر کوشش بسیارتر میکنیم که محصولات بسیار به دست بیاریم و خیلی زندگیمون رو بهکنیم. هدف دولت، هدف رهبری دولت اساساً همین رسیدن به زندگی شایسته و ارزنده است. یگان وجب زمین امروز در منطقه‌ای که ما کار و فعالیت کرده ایستادیم خالی نیست. اندیشه کشاورزان امسال در باغ‌های ناحیه سبزیش و نشأونمای درختان میوه‌دهنده از جمله گیلاس خوب بوده. نسبت به سالهای قبلی حاصل تمام نمود میوه‌ها فراوان است. سال گذشته 15 ماه همیشه بروز به همگی 250-300 تن جمع‌آوری حاصل شده بود. حاصل بود و کمتر بود برای که خنکی‌های سال گذشته تاثیراتش سخت رسیده بود. این سال میوه در همه جا خوبتر. گیلاس عموما در همین ناحیه ما بی‌نهایت نقش شدگی. متخصصان و مسئولین خوجگی دهقانی رجبلی در ناحیه شهرنو مقصد دارند که وابسته به شرایط و اقلیم این موضع و سریع وقت انجام دادن کارهای اگرتکنیکی حاصلناکی هر گکتار را تقویت بخشیده در آینده از میدان 55 گکتار باغ گیلاس تا 100 تن حاصل جمع‌آوری نمایند. بنیاد باغات نو و زیاد نمودن مساحت آنها در شهر و ناحیه‌های مملکت زمینه واقعی برای تامین اهالی با میوه‌های خوشصفت و خوش‌لذت، رشد ساحه کشاورزی، تأسیس جایهای نوی کاری و بهداشت زندگی اهالی مملکت گردیده است. زلفی رحیمزاده، بهادر استم، شاکر سعید، اخبار. موافق معلوماتی اموری سالی گذشته باغداران جمهوری استحصال میوه را به 444465 تن رسانیده. امسال مقصد دارند که استحصال آن را افزونتر نمایند. انارپروران با تجربه میتوانند از 1 گکتار تا 15-20 تن میوه شهدبار استحصال کنند. از فعالیت باغداران شهر نورا گلچهره ستار گزارش می‌دهد. برنامه‌های مشخصی که ساحه باغداری قبول و تطبیق گردید و زیاد شدن میدان باغ‌های نو مساعدت کرد که امروز در مملکت زیاده از 160,973 گکتار باغ‌های میوه‌دهنده موجودند. در شهر نورک برای استحصال میوه‌های شهدبار جای انارباغ‌های کهنه باغ‌های نوی انار بنیاد گردیده و سال از سال مساحت این باغ‌ها وسیع‌تر می‌گردند. زیرا اقلیم این موضع برای پرورش و استحصال این میوه سرخریدار خیلی موافق است. خوجگیداران برای گرفتن حاصلی با صفت میوه از تمام گردیدن مسئولناکی باغ‌ها استفاده کرده با مصلحت عالمان ساحه باغداری و تجربه معاصر نگاه و بین این میوه اهمیت غذایی و اقتصادی داشته را به راه میمانند. 3 دفعه گل کرده از گل میفروید. انار از 7 ساله بالاش
باید که از 1,500 تا 2,500 گل کند. ای همی 40-50 دانه اگر بگیره حاصل خوب میتیاد. باغداران امروز تلاش میکنند که از ثمر مهنت فایده بیشتر به دست آورده در فراوانی بازارهای استعمالی سهم گذارند تا میوه این دیار بهشتی در بازار رقابت پذیر باشد و واردات عوض کننده زیر تمام افزون گردیدن محصولات موجود است. کارمندان جمعیتی دارای مسئولیتش محدودی باغ انار در شهر نورک با رعایت درست اگرتکنیک پرورش از 130 گکتار باغ انار حاصل خیلی فراوانی میوه به دست می آورند. مساحت عمومی باغ انار 170 گکتار را تشکیل می دهد که غیر از انارزار غرق گل دیگر نوع درختان همیشه سبز و گلهای موسمی زینت این موضع را بیشتر ساخته و برای سبز و خرمگردانی گلگشت و خیابانهای شهر کارمندان از درختان سایه‌افکن و گلهای آرایشی این باغ ثمره بخش استفاده می نمایند و با این وسیله در آبادی و دلفریبی نورک شهر سهم می‌گذارند. سری وقت انارا را نودهای زیادیش جدا میکنیم، خیزو میدیم، بعد سری وقت آب دادن در کار 5 روز پس آب تامین میکنیم که همین نشونمای خوب کنه، حاصل نقد میگیریم. برای استفاده ثمرناک و عاقلانه زمین‌های کارم کشاورزان شهر از تمام امکانیت استفاده برده نزد تشکیلات و مؤسسه قطعه‌های زمین نزد حولگی و بین قطار باغ‌های جوان نیز کشت زراعت گوناگون را به راه مانده در استحصال محصولات تر و تازه کشاورزی و تأمین احتیاجات خانواده سهم می‌گذارند. 230 خودگی دهقانی در حدود شهر نورک کار و فعالیت می‌کنند. 115 گکتار زمین‌های کارم آبی میباشد. از زمین‌های ثمرناک و عاقلانه استفاده می‌برند. در زمین‌های کارم آبی گندم، کارتوشکا، جیگاری، سبزیجات گوناگون کشت می‌کنند. زیرا با استفاده ثمره بخش از زمین‌های نزد حقیقی و زمین‌های پرزیدنتی و سهمی که در خواجگی‌های دهقانی دارند می‌توانند ذخیره غله‌دانگی و لوبیاگی‌ها و دیگر مواد غذایی را به طور کافی به راه مانند. در ناحیه دوستی در زمینه اصلاحات در ساحه کشاورزی خواجگی‌های تخم پروری به نام ارگش سلطانوف و اپراتیو استحصالی تخم پروری استحصالی به نام اشبک ستاروف فعالیت دارد که از همه لحاظ در بخش کشاورزی نشان دهنده‌های نظر است دارند. عبدالرزاق عزیز گزارش می‌دهد. خواجگی تخمی پروری به نام ارگش سلطانوف ناحیه دوستی با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان تأسیس یافته بیش از 10 سال باز در تامین خواجگی‌های دهقانی ناحیه با نوع‌های تخمی‌های اعلی‌صفت پخته نقش ارزنده دارد. در خواجگی متخصصانی با تجربه قاعده‌های درست اگرتکنیکی پرورش زراعت را به راه مانده همه ساله حاصل فراوان پخته به دست می‌آورند. طور اطلاع دادند امسال در مساحت 300 گکتار 3 نوع پخته بلند حاصل را کشت کرده اکنون طبق طلبات ساحه آب و غذای ضروری را تامین نموده کارکرد بین قطارها را وسعت می‌بخشند. اگرتکنیکای پرورش زراعت پخته تقاضا در یک سال 2 مراتبه 250 کیلوگرمی نوری‌های فسفوری و آزوتی تامین کرده شد. در مذکور غذای یکم زراعت را تامین کرده ایستادند. به همین واسطه نیت دارند که از گکتار زمین پخته‌زار تا 45-50 سنتنری حاصل پخته به دست بیارند. امروز را 2 بار چاپخ کردیم، 2 بار آب بندی را سر کرد. فعالیت خواجگی ساحه بوده در برابر پخته‌کاری همچنین به سمت چاره‌بادران نیز توجه خاص ظاهر می‌گردد. در 50 گکتار یونوچقه پرورش کرده اکنون از حال برای دوره زمستانی حیوانات خوراکی سرمحصول انجام می‌کنند. طور اظهار داشتند آنها در یک سال تا 7 مرتبه یونوچقه را درو کرده در شکل طبیعی و طریق تویبندی ذخیره می‌کنند. در انجام این عمل مکانیزاتورها و متخصصان جلب شده رشد میوه‌های ساحه سهمی مناسب می‌گذارند. باغداری نیز از دیگر نوع فعالیت خواجگی محسوب یافته میوه‌های خوش‌طعم و شیرین در شکل تر و تازه و با شیوه خشک کردن پیشکشی ساخته تلف نیافتن میوه زردالو متخصص بردار را از ولایت سوخت دعوت نموده اکنون از تلفیابی میوه پیشگیری می‌کنند. در
پرورش کرده می شود که رنگ و نمای زیبا و لذت شهدبار دارند. زیادتر می گردد. در خوجگی تخمی پروری به نام ارگش سلطانوف ناحیه دوستی موسم جمع آوری و خوشکنی حاصل زردالو شروع گردید. در خوجگی بیشتر از 10 گکتار باغ زردالو موجود است که هر سال با جلب متخصصان از شهرهای اسفره و کانیبادام ولایت سوخت بیش از 7 تن میوه خشک به خارج کشور صادرات میکنند. سه روز شد آمدیم باغا را زدیم گرفتیم خمانه خشک کردیم با همین صفت اعلی خوخ کرده دیگه دولت ها روی میکنیم. خطلان منطقه گرم است، خیلی خوب است، میوه است. برای همین کوشش میکنیم که میوه تلف نیاید. پولیزی هم دیگر سمت فعالیت خوجگی را تشکیل داده سهامداران زمین در قیده های خیش، پولیزی، غله‌دانه و دیگر نوع زراعت کشت میکنند. امکان استحصال پولیزی سال تا سال بیشتر گردیده. در این کار دهقانان از همدیگر تجربه می‌آموزند. نشانه های حاصل خوب دلیل به بحث صادقانه که آب و خوجگی تخمی پروری به نام اشبیک ستاروف نیز نشونه‌های خوبی پخته‌زار در رو جمع‌آوری غله، صادرات پولیزی ها و کشت تکراری زراعت رسید. مساحت پخته‌زاری کооپراتیو استحصالی به نام اشبیک ستاروف در قیاس با سال گذشته قریب 50 گکتار زیاد کرده شد. در این خوجگی نیز سهامداران زمین در استحصال محصولات و دیلخو نوع زراعت صاحب اختیارند. طور معلوم گردید در بعضی قیده ها علاقه جریان دارد. علاقه پخته را سر کردیم، دو بار خمیتیم، همگی 600 کیلوگرم، حضور 250 کیلوگرمی کربامت مشوی نداده استیم. 550 کیلوگرمی توری آمده بود، دارو غذا داده گیریم دو بار. انا او سال حاصل خوب گرفتیم. نصیب انشالله همین سال هم ما نیت داریم که حاصل خوب بگیریم. در کооپراتیو استحصالی به نام اشبیک ستاروف هر وجب زمینی کار هم مقصدناک استفاده شده. دهقانان در یک سال تا 3 مرتبه حاصل بدهند. دوم باره خوب به نظر رسید. خالی شده پیاز و گلکرم، جواری مکه دان کشت کردند. از روی اطلاع دهقانان بعدی جواری مکه در اینجا باز خوراک چاروا یا کرمی تیرماهی کشت میکنند. نخستین ها شده پولیزی های شیرین در حدود خوجگی به نام اشبیک ستاروف پخته میرسد. دهقانان نیمه دوم ماه فوریه پولیزی ها را کشت کرده توسط پلیانکه ها آنها را از هر گونه سردی های آخر زمستان و اول بهار امین نگاه می‌دارند و همین طور خربوزه های شیرین استحصال شده بازارهای استعمالی فراوان گردانیده می شود. ما از خوجگی تخمی پروری به نام اشبیک ستاروف ناحیه دوستی اوید به کشتی زیر پلیانکه پولیزی گزارش تهیه کرده بودیم. در مدت بیشتر از 60 روز طور مشاهده میکنید حاصل مرد دهقان پخته رسیده است. عیان میگردد که دهقانان در استحصال محصولات سال تا سال تجربه کسب میکنند. مثلا تخمی های نوی هلندی را مورد استحصال قرار میدهند که در 65 هفته را آماده می شود. یک هفته پیش 8 سال خریدار آماده حاضرش باشه 5 سامان 3 سامان 4 سامان اندلای نگاه کرده گرفته رفته. اثنای بازگشت از ناحیه دوستی در شهرهای بلخی دوستی کشتی زراعتی پرقیمتی روغندار آفتاب پرست را مشاهده کردیم. آفتاب پرست در شرایط ولایت ختلان تیزتر استحصال شده. ساکنان آن در شکل هم کارخانه‌های خرد هم برای استحصال روغن پیشکشی میزاجان می‌گردانند. ثابت نموده است که در شرایط ولایت ختلان آفتاب پرست تا 10-12 سنتنر حاصل می‌دهد. بغیر از این برگ و پایه آن همچون ذخیره استفاده می شود. معلوم گردید که دهقانان در استفاده از آب و زمین مساعد تجربه خوبی کاری دارند. عبدالرزاق عزیز و عبیدالله خادر، ناحیه دوستی، اخبار. سال تا سال تاثیر دیگرگونشوی اقلیم به محیط زیست بیشتر گردیده جامعه جهانی را به چاره‌جویی فوری وادار می‌سازد. امروز در مملکت حیوانات وحشی و پرندگان نادر هستند که با مخصوصیت خود نظیر ندارند و محض همین خصوصیت طبیعت جمهوری را رنگین و ناتکرار نموده است. توجه نمایید.
ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо дарки мушкилоти экологии минтақа ва ҷаҳон дар самти ҳифзи муҳити зист талошҳои зиёде ба харҷ медиҳад. ҳамоиши илмӣ ки дар мавзӯи нақши китоби сурхи ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳифзи гуногунии биологӣ ва истифодаи оқилонаи захираҳои табиӣ бо ибтикори Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид, дар он коршиносон иштирок намуда вобаста ба гуногунии биологӣ ва олами ҳайвоноти нодир маърузаҳои илмӣ намуданд. баррасии натиҷаҳо ва корҳои илмие ки дар соҳаи ҳифзи муҳити зист ва ҳифзи нигаҳдории гуногунии биологӣ амалӣ карда шуданд ва дар оянда ворид намудани натиҷаҳои илмӣ дар таҳияи нави китоби сурхи ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. Истифодаи ноақилонаи сарватҳои табиӣ, таъсири тағйири обии иқлим ва дигар омилҳо бисёри намудҳо зери хавфи қатари нобудшавӣ қарор доранд ва имрӯз бисёри намудҳо дар рӯйхати китоби сурхи байналмилалӣ ва китоби сурхи ҷумҳурии тоҷикистон ворид карда шуданд ва зарур аст ки мо инҳоро дар сатҳи миллӣ нодир роҳандозӣ намоем. тағйирёбии иқлим ва кам шудани имкониятҳо водор намудааст ки олимону муҳаққиқон ҷиҳати мукаммал намудани китоби сурхи тоҷикистон тадбирҳои иловагӣ андешанд. солҳои охир раванди бо шиддат таъсир расонидани тағйирёбии иқлим боиси маҳдуд шудани ареалҳои растаниҳои нодир, инчунин растаниҳои табиатёбии ҳайвонҳои нодир, инчунин ҳайвонҳои табиати ваҳшӣ ба таҳдидҳои нав рӯбарӯ шуда истоданд. ба хотири ин аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, аз тарафи Кумитаи ҳифзи муҳити зист назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон тамоми коршиносони соҳаи илмҳои табиатшиносиро ҷалб намуданд ки дар доираи талаботҳои нав як семинари омӯзишӣ дар доираи омода кардани маводҳо тибқи талаботи нав омода карда шавад. захираҳои гуногунии биологии кишвар бо таъмини устувории энергетикии мамлакат асос меёбад. Бинобар ин зарур дониста мешавад ки ба воситаи барқарорсозии олами наботот ва кам кардани шикори ғайриқонунии ҳайвонот аз нобудшавии онҳо ҷилавгирӣ карда шавад. ҳифзи гуногунии биологӣ ба хотири ҳаёти осудаи инсоният аст. бинобар ин ҳар яке мо бояд ба нигаҳдошти ҳифзи ҳайвоноту набототи нодир ҳавасманд бошем. мавзӯи дигар дар маҷмӯъ тибқи омурҳо сатҳи бекоршавии никоҳ дар вилояти Суғд давоми 4 моҳи соли равон нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта нисбатан зиёд шудааст. масъулин сабабу омилҳои бекоршавии ақди никоҳро гуногун арзёбӣ мекунанд. гузориши Бобокалон Аминзода аз вилояти Суғд. тибқи маълумоти оморӣ дар вилояти Суғд дар 4 моҳи соли ҷорӣ 6231 акди никоҳ ба қайд гирифта шудааст ки аз ин шумора 1579 нафар бекор карда шудааст ки нисбати 4 моҳи соли гузашта 182 адад зиёд мебошад. ҷудошавӣ як оила ва аз тарбия ва меҳру муҳаббати яке аз волидон маҳрум шудани фарзандон ин барои ҳама фоҷиа аст. бинобар ин ҳангоми муроҷиат бобати ҷудошавии оилаҳо кормандони соҳаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ корҳои фаҳмондагиро ба роҳ мемонанд. бештари сабабҳои асосии бекор кардани акди никоҳ яъне 51.8% мувофиқ намудани хислату рафтор ва якдигарнофаҳмӣ, 13.4% бо сабаби набудани фарзанд, 13.2% бо сабаби ҷанҷолҳои оилавӣ ва боқимонда бо сабабҳои гуногунро дар бар мегирад. Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон оиларо узви асосии ҷомеа муайян намуда, дар баробари он дар мамлакат даҳҳо санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ вобаста ба оила фаъолият мекунанд ки ба рушд ва таҳкими он пешгирии зӯроварӣ дар оила ва ҳифзи ҳуқуқи аъзои оила равона гарданд. дар маҷмӯъ тибқи оморҳои сатҳи бекоршавии никоҳ дар вилоят давоми 4 моҳи соли равон нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта нисбатан зиёд шудааст. бекоргоҳии никоҳ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар давоми 3 моҳи соли ҷорӣ ба 146 адад расид ки тариқи ҳалномаи судӣ 108 адад, тариқи аризаи якҷоя 38 адад ба қайд гирифта шуданд. мо кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ якҷоя бо коргузорони ҷамоатҳои деҳот, бо шӯъбаи занҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ корҳои тарғиботи ташвиқотиро пурра ба роҳ монда кӯшиш ба харҷ дода истодаем ки бекоргоҳии никоҳ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров рӯҳ ба афзоиш наниҳад. масъулин сабаби омилҳои бекоршавии акди никоҳро гуногун арзёбӣ мекунанд. аз ҷумла омода набудани ҷавонон ба зиндагии мустақилона
яке аз сабабҳои аслии ин ҳодисаҳо арзёбӣ мегардад. бекоркунии ахти никоҳ дар бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри Истаравшан дар 4 моҳи соли ҷорӣ 153 ададро ташкил медиҳад ки аз онҳо 89 адад дар асоси ҳалномаи суд ва 69 адад дар асоси аризаи муштараки зану шавҳар ки фарзандони ноболиғ надоранд ва дар худи бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ахти никоҳи онҳо бекор карда шудааст сурат гирифтааст. аз шумораи умумии бекор кардани ахти никоҳ 111 адад фарзандони то синни 18 сола аз тарбияи падар ё модар дур монданд. яке аз сабабҳои дигари ҷудошавии оилаҳо ин вазъи иқтисодӣ ба ҳисоб меравад ки дар бисёр мавридҳо хароҷоти зиёд сабаби ҷангу низоҳии оилавӣ мегардад. қабули қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон саривақтӣ буда маҳз ба ҳамин хотир роҳандозӣ гардидааст. бо мақсади пешгирии пошхӯрии оилаҳо арҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ ва оиладорӣ аз ҷониби кормандони бахш ва масъулини ҷамоатҳои деҳотии ноҳия бо аҳолии ноҳия хусусан бо ҷавонон доир ба мустаҳкам намудани пояҳои оиладорӣ, ҳуқуқи зану шавҳар ва дигар аъзоёни оила, баландбардоштани маърифати оиладорӣ, моҳе як маротиба корҳои тарғиботӣ ва ташвиқотӣ ва корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. ободӣ ва пешрафту тараққоти ватан аз оилаи солим сарчашма мегирад. ҳар як нафарро мебояд дар бораи солимии ҷомеа ки аз пойдории оила вобастагии калон дорад кӯшиш намояд ва бо ин васила дар пойдории миллат самгузор бошанд. бобокалон амизода, баҳодур ҳасанзода, ахбор. дар замони иқтисоди бозоргонӣ танҳо ширкат ва корхонаҳое ки ба мардум хизмати босифат мерасонанд метавонанд дар байни ҷомеа маҳбубият пайдо карда ҳарчи бештар таваҷҷӯҳи аҳолиро ба худ ҷалб намоянд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Иброҳим Назруллозода. ширкати Z Mobile бо пешниҳоди тарифҳои нав ба нав ва бо шартҳои муфид барои истифодабарандагон сафи мизоҷони худро зиёд гардонида мавқеи худро дар бозори мухобиротӣ мустаҳкамтар менамояд. аз инҷост ки бисёре аз ташкилоти идора ва муассисаҳо ҳавасмандии худро барои ҳамкорӣ намудан ба ин ширкати мобилӣ пешниҳод намуда аз хидматрасониҳои Z Mobile истифода мебаранд. чанд самтҳое ҳастанд ки мо мехоҳем бо ин мизоҷи корпоративӣ ҳамкорӣ кунем. ин сатҳи интернет, сатҳи расонидани хизматрасонии овозӣ, алоқаи мобилӣ ва инчунин SMS мебошад. дар гирду атрофи Душанбе дар айни замон бисёр сохтмонҳо рафта истоданд ва ҳар як ин сохтмонҳо ниёз доранд ба интернети баландсуръат ва босифат ва ин ба мо ҳамкории якдигар ба мо имкон медиҳад ки мо интернетҳоро ба муштариёни ин биноҳо баландсуръат пешниҳод намоем. ин навбат ассотсиатсияи бинокорони шаҳри Душанбе бо шиносоӣ ва огоҳии бештар пайдо намудан аз намудҳои хизматрасониҳои ин ширкати мобилӣ бо Z Mobile шартномаи ҳамкорӣ бастанд. дар асоси ин шартнома аз ин пас дар ассотсиатсияи бинокорони шаҳри Душанбе аз хизматрасониҳои ширкати мобилии Z Mobile ба таври васеъ истифода мебаранд. Назлозода Иброҳим, Баҳодури Истам, Мақсади Мақсад, Ахбор. идомаи ахбор. китоби тоҷикони қаҳрамони Тоҷикистон академик Бобоҷон Ғафуров дар илми таърихшиносӣ ватанию хориҷӣ шӯҳрати бузург дорад. дар академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши илмӣ сиёсии нақши китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров дар рушди давлатдории миллӣ бо иштироки доираи васеъи олимону омӯзгорони академия баргузор гардид. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. дар ҳамоиши илми сиёсӣ нақши китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров дар рушди давлатдории миллӣ дар академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иштирокчиён зикр доштанд ки дар шароити ҷаҳонишавӣ ва рушди технологияи иттилоотӣ ки воридшавии унсурҳои бегонаро ба фарҳанги миллӣ осон гардондааст, роҳ овардан ба таърих ва огоҳ будан аз аслу насаби хеш барои ҳар як фарди миллат, хусусан насли наврасу ҷавонро зарур аст. дар ин росто бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нашри китоби тоҷикон ва дастрас кардани он ба ҳар як хонаводаи кишвар иқдоми наҷибу саривақтист. гуфта шуд ки устодони академия пайваста дар хонишҳои сиёсии мақомоти давлатии марказӣ ва маҳаллӣ курсҳои такмили ихтисоси хизматчиёни давлатӣ ширкат варзида аҳамияти ин асари таърихиро ҳама ҷиҳата таҳлилу баррасӣ менамоянд. имрӯз бо ибтикори академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи васеъи олимон, устодон ва донишмандони академия, яъне ҳамоиши илмӣ сиёсӣ
در دویره آموزش کتاب تاجیکانی باباجان غفورов در تحکیم دولتداری ملی بین استادان و آموزگاران یعنی که بررسی شده ایستاده است و کتاب علامه باباجان غفورov این دانشنامه تاریخ در دایره خودشناسی و خودآگاهی ملی یعنی بررسی کرده می شود با ابتکار پیشوای معظم ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی محترم امام علی رحمان تقدیم کتاب علامه باباجان غفورov یکی از شاهاصرهای بهترین تاریخی که در دایره آموزش تاریخ و فرهنگ ملی و خودشناسی و خودآگاهی ملی یعنی بررسی شد و این اقدام پیشگرفته پیشوای معظم ملت در عرفه جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به هر یک خاندان تقدیم کرده شد. شاهاصر اکادمیک باباجان غفورov تاجیکان نه تنها در تاریخ‌نگاری وطنی بلکه در مقیاس کشورهای خارجی نیز شهرت و شهامت بی‌اندازه دارد. چاپ این شاهاصر و دسترس تمام مردم کشور گرداندن آن و گسترش احساس وطندوستی و افتخار ملی و بالاروی سطح معرفت‌ناکی جامعه مساعدت خواهد کرد. تاکید شد که شاهاصر تاجیکان اولین تحقیقات مکمل و پوره اوید به تاریخ ملت ما بوده. مؤلف آن با محصول زحمت بیش از 30 ساله خود سهم ارزنده نیازگان ما را در تاریخ و تمدن بشری با فکت و دلیل‌های ردناپذیر به جهانیان ثابت کرده است. باباکان امیرزاده، بهادر قربان، اخبار. در شهر دوشنبه با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه فوروم یکمین نوقلمون و ایجادکاران نوروز تحت عنوان کلکی سبز جهت دریا و رشد ذهنی و ایجادی خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی برگزار گردید. گزارش در این خصوص. در فوروم یکمین نوقلمون و ایجادکاران نوروز شهر دوشنبه تحت عنوان کلکی سبز مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه اشتراک کرده ذکر داشتند که برگزاری فوروم یکمین نوقلمون و ایجادکاران نوروز شهر دوشنبه کلکی سبز دوام منطقی اقدام مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه در سمت دستگیری کودکان و نورسان ایجادکار پایتخت ارزیابی گردیده. آن در دوره دستور سپارشی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان جهت فراهم آوردن شرایط معاصر و مؤثر برای انکشاف قابلیت‌های ذهنی کودکان و نورسان با مقصد عملی‌سازی نقشه چهاربینی‌های برنامه دولتی دریافت و رشد استعدادها در شهر دوشنبه برای سال 2021-2025 که با قرار رئیس شهر دوشنبه از 21 می سال 2021 تصدیق شده است تشکیل گردیده است. با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و همچنین سرایسته معارف شهر دوشنبه فوروم یکمین نوقلمون و ایجادکاران نوروز تحت عنوان کلکی سبز برگزار گشته ایستاده است. در این فوروم ما از همه مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی شهر دوشنبه خوانندگان را جلب نمودیم و در عموم از بین همه خوانندگانی که در همین مؤسسه‌های شهر اشتراک میکنند ما 60 نفر را وای کردیم و فوروم جلب نمودیم. فوروم یکی نوقلمون و ایجادکاران نوروز شهر دوشنبه تحت عنوان کلکی سبز از جمله این تدبیرها بوده مقصد اساسی برگزاری آن مساعدت جهت دریافت و رشد ذهنی و ایجادی خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی در سوی ادبیات، هوسمندگردانی فعالیت مستقلانه ایجادی، اثرهای نظمی و نثری، از جانب آنها ترغیب مطالعه کتاب، جلب عاموی نورسان برای اشتراک فعالانه در آزمون جمهوری فروغ صوفی دانایی کتاب است. در دوره چهاربینی‌ها به مناسبت اعلان گردیدن سال مطالعه کتاب در مؤسسه سوی معارف پایتخت در سال 2022 عبارت میباشد. باعث خوشنودی است که من نیز یکی از اشتراکچیان فوروم کلکی سبز گردیدم. در حقیقت برگزاری این فوروم برای ایجادکاران نوروز یک تکان جدی میبخشد. یعنی ایجادکاران نوروز میتوانند در این فوروم اشتراک ورزند و باز حکایه و شعرهای خود را اصلاح نمایند، مرکب‌تر نموده باز در یگان مجله به چاپ رسانند. من نیز ایجادکار نوروز شهر دوشنبه میباشم. بسیار ایجادیاتم که اساسا من به شعرنویسی بسیار شوق بی‌اندازه دارم. در روزنامه‌های سلام آینده، پیرو، خارپشتک به چاپ رسیده اند و باز در آزمون شعر بهترین در بین شاعران نوروز شهر دوشنبه سزاوار جای دوم گردیدم. میانه‌داری خود را به اساس گذاری صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان میرسانم که برای ما نسل نوروز چنین فوروم و آزمون‌ها را برگزار می‌گردانند و ما نسل نوروز می‌توانیم در چنین آزمون‌ها اشتراک ورزیده باز دانش خود را صیقل دهیم.
اطلاع داده شد که پس از برگزاری همایش مذکور نمونه بهترین ایجادات اشتراکچیان فورم در شکل مجموعه شعرها و حکایه‌های نوقلمان شهر دوشنبه تحت عنوان کلک سبز انتشار گردیده رونمای آن در عرفه روز بین المللی حفظ کودکان دایر کرده می شود. باباکان امیزاده، بهادر حسن‌زاده، اخبار. خدمت در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان و حمایت مرز بومی کشور قرض فرزندی هر فردی با آر و ناموس و وطن پرست و خودشناس محسوب می شود. جوانان ناحیه ورزاب که 39 سالشان به خدمت حربی رسیده است با مقصد شناسایی با شرایط، نظام و ترتیبات خدمت از قسم‌های حربی دیده نمودند. گزارش نوبتی از ناحیه ورزاب. تقویت بخشیدن به تربیت حربی وطندوستی جوانان و جلب آنها به خدمت حربی در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان زیر توجه مخصوص قرار دارد. در دایره نقشه چهاربینی‌ها بخشیده به روز جوانان تاجیکستان یک گروه ختم کنندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی ناحیه ورزاب از قسم حربی 2502 وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان دیدن کردند. هنگام شناسایی از شرایط خدمت در این قسم نظامی افسران به جوانان بر رعایت نظام ترتیبات داخلی، عهده‌داری‌های حربی و دیگر طلبات‌های قسم حربی معلومات دادند. ذکر کرده شد که فراهم ساختن شرایط مساعد خدمت در قسم‌های حربی در محور سیاست دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان قرار دارد. پس از شناسایی از قسم حربی با اشتراک کارمندان کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و بخش کار با جوانان و ورزش ناحیه ورزاب با سربازان و جوانان سن خدمتی ملاقات برگزار شد. تاکید کرده شد که حکومت جمهوری تاجیکستان به قوای بزرگ سازنده و توانای جوانان باوری و اعتماد کامل دارد. جوانان را لازم است که با اراده قوی و مسئولیت تام همیشه برای دفاع وطن آماده باشند و سربلندانه به خدمت مادر وطن آمده این رسالت شهروندی خود را مردانوار اجرا نمایند. بخشیده به روز جوانان چند نفر افسران و سربازان و جوانان فعال با سپاسنامه‌ها قدردانی کرده شدند. همزمان مسئولان از اینترنت نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 55 جماعت دهات لوچوب ناحیه دیدن کرده با آموزگاران و خوانندگان صحبت کردند. در این مؤسسه برای بودوباش و تعلیم و تربیت خوانندگان تمام شرایط فراهم آورده شده است. حالا در ناحیه ورزاب 27 نفر خواننده مؤسسه های تحصیلات میانه عمومی با گرفتن استیپندیای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان مشرف گردیدند. این نکته ضمن واخوری با گیرندگان استیپندیای پرزیدنتی اطلاع داده شد. جوانان را لازم است که از شرایط و امکانات‌های فراهم نموده حکومت مملکت که تنها برای صاحب معلومات گردیدن آنها مهیا کرده شده است ثمرناک استفاده نموده علم و دانش آموزند و برای پیشرفت و حفظ دستاوردهای زمان استقلال دولتی و پایداری صلح و ثبات سهم گذارند. در آخر به افتخار روز جوانان تاجیکستان یک زمره کارمندان ساحه معارف، جوانان فعال و گیرندگان استیپندیای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با سپاسنامه‌ها قدردانی کرده شدند. این اقدام در قلب جوانان روحیه میهن‌پرستی را روشن ساخته در تشکل خودشناسی و تندرستی آنها زمینه می‌گذارد. نوریدین قربان، خورشیدی عزیز برای برنامه اخبار. بیننده های گرامی، این بود نشر مفصلی برنامه اطلاعاتی اخبار. با تلویزیون تاجیکستان بمانید.